Комсомольски районӗнчи Урмаелте соборлӑ мечет уҫӑлчӗ. Тутар халӑхӗн савӑнӑҫне пайлама уява Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев, Тутарстан Президенчӗ Рустам Минниханов, ытти сумлӑ хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енре ӗмӗрсем хушши 128 халӑх ҫынни туслӑн пурӑнать. Тутарсем хӑйсен йышӗпе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Хамӑр тӑрӑхри пурнӑҫа хӑтлӑх кӳрессине, несӗлсенчен куҫнӑ йӑласене упрассине пысӑк тӳпе хываҫҫӗ, терӗ Олег Николаев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ республикӑри мӑсӑльмансен тӗн управленийӗн хастар пайташӗсене Данис Садырдиновпа Ильгизар Сафианова тав хучӗсемпе чысларӗ. Тутарстан Президенчӗ Рустам Минниханов та пухӑннисене пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа саламларӗ. Эпир кӳршӗсем кӑна мар, пӗр тымартан тухнӑ тӑванла халӑхсем. Вырӑнти влаҫ тытӑмӗ регионти ытти халӑх, конфесси ҫыннисене тимлӗх уйӑрни, тутарсен тӗнне, культурине сума суни савӑнтарать, терӗ хӑйӗн сӑмахӗнче. Собор мечетӗн кивӗ ҫуртне 1990 ҫулта Атӑлҫи Пӑлхар халӑхӗ ислам тӗнне йышӑннӑ кун тӗлне хӑпартнӑ. Вырӑн ҫитменнине пула мечете пысӑклатма йышӑннӑ, 2014 ҫулта ӗҫе пуҫӑннӑ. Эпир нумайран кӗтсе илтӗмӗр кӑна. Халӑх савӑнать. Эпир дружно пурӑнатпӑр чӑвашсемпе. Хӑнана каятпӑр пӗр-пӗрне. Это пирӗн традиционный вӑл. Воспитательный процеса лайӑх ӗнтӗ. Вообще шутлап, как директор школы, этот пур япаласем те, религия, культура, вӗсем кирлӗ япаласем. Урмаелте тӗп урамри мечет аякранах мӑнаҫлӑн та илемлӗн курӑнса ларать. Халӑх пуҫарӑвӗпе, вӑйӗпе, укҫи-тенкипе ҫӗкленӗ ҫурт шал енчен те пысӑк та ҫутӑ. Каҫал тӑрӑхӗнче чӑвашсем нумай пурӑнатпӑр эпир, тутарсем тата вырӑссем. Ытти халӑхсем те нумай, ытти халӑхсем те пур, нумай халӑх чӑвашсем хыҫҫӑн тутарсем пурӑнаҫҫӗ. Эпир те чӑвашсем савӑнатпӑр тутарсемпе пӗрле. Эп хам шкулта вӗреннӗ чухнех тӑххӑрмӗш класра пӗрле тутарсемпе шкулта паллашнӑ. Урмаел ялӗнче ялӗ те пӗр ҫапла вӗт-ҫке, ҫавӑн пек мӗнле каламалла, пысӑк мечеть, вӗсен духовный те пӗр ҫапла вӗт-ке вӗсен хӑйсен тӗн енӗпе ҫавӑн пек мечеть тума пултарнӑшӑн эпир савӑнатпӑр, халӑх савӑнать. Пирӗн Комсомольски районӗнче ачасем ӳссе пыраҫҫӗ, нумайрах пӗлетпӗр эпир. Урмел ялӗнче ытти тутар ялӗсенче пирӗн чӑвашсем вӗсенчен вӗренмелле. Эпир сире тав сӑмах калатпӑр. Нумайрах ача ҫуратмалла. Ача нумай ҫуратсан пуласлӑх тата пирӗн нумай пулать ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та туслӑ пурӑннинче ним те хакли ҫук. Чӑвашсем, тутарсем, вырӑссем яланах ҫавӑн пек пултӑр. 3000 ытла ҫын пурӑнакан ялшӑн ҫӗнелнӗ мечет уҫӑлни чӑн-чӑн савӑнӑҫ пулса тӑчӗ. Ҫакна пухӑннӑ хӑнасем те палӑртрӗҫ. Урмаел халӑхне малашне те ӳссе, аталанса пыма сунчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.